Dibuka, dibuka. Bapak, di mana lagi nih, Bapak?